Сӗнтӗрвӑрри районне модернизацилемелли план, Чӑваш Енри ветеринарин службин ӗҫ-хӗлӗ, Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр патшалӑх программи. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва пуҫланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене пурнӑҫламашкӑн йӗркеленӗ аукционсен пӗтӗмлетӗвӗсем ҫинче чарӑнчӗ. Палӑртнӑ тӑрӑх, республика хыснине 38 миллион тенкӗлӗх ытла тупӑш кӗнӗ. Ҫавӑн пекех 2014 ҫулта вунӑ аукцион йӗркелесе ирттернӗ хыҫҫӑн республика бюджетне 39 миллион ытла укҫа кӗнӗ. Унсӑр пуҫне тата тупӑш 46 миллион ытла пулмалла. Пӗтӗмӗшле кӑҫалхи бюджета пурӗ 85 миллиона яхӑн укҫа кӗнине палӑртса хӑварчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пынине палӑртса хӑварчӗ. Аукционсене йӗркелесе ирттересси те ҫӳллӗ шайра пулса пырать. Унсӑр пуҫне Михаил Игнатьев 2008, 2010 ҫулсенче ирттернӗ аукционсен кӑтартӑвӗ пирки те чарӑнса тӑчӗ. Кӑтартусем тӑрӑх, 16 аукционран республика бюджетне пӗр миллион тенкӗлӗх тупӑш кӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑш-пӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗ чыссӑрла хӑтланса халӑха тӗрӗс мар хыпарлани ҫинчен асӑнчӗ. Республикӑри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсемпе тӗлли-паллисӗр усӑ куракансенчен хӑшӗ-пӗрин лицензирен уйрӑлма тивӗ. Паллах, организацисем ҫавӑнпа килӗшесшӗн мар. Михаил Игнатьев никама та улталаманнине, саккуна пӑсса ӗҫлеме ирӗк паманнине, малашне те ҫакӑн пек уҫҫӑн ӗҫлессине палӑртса хӑварчӗ. Ларура Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин Сӗнтӗрвӑрри хулинче 2020 ҫулччен ҫӗнетессипе инвестици планӗ пирки калаҫу хускатрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пысӑк хуласене аталантарас тӗлӗшпе ҫитес вӑхӑтрах федераци бюджетӗнчен 32 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнине пӗлтерчӗ. Ҫак программӑна кӗрсе юлас тесен ӑнӑҫлӑ программӑсем хатӗрлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Александр Петров.